caws o Gymru, be gewch chi well, gwedwch? Ac Joseph, wyt ti'n fab i'r perchnogion, wy'n clywed? Ydw, fi'n mam a dad sy'n byw ar cwmni, a fi a fy chwaer, ni'n gweithio yn ystod y gwyliau pan ni ddim yn prifysgol, a ni'n hebu mas fel heddi. Gerach chydig o hanes gwmni caws Cyfyrddin, felly? So, ni wedi bod yn mynd am tua 10 mlynedd, a ni wedi mynd o wneud un math o caws, sef y Pont Gar, i erbyn nawr ni'n gwneud Llangloffan, Boxburg Glas, a nawr ni wedi dechrau hefyd wneud caws Cyrffili a Llath y Ddafar a Llath yr Afer fyd. Y busnes yn mynd o'n nerth i nerth yn amlwg? Ydy, mae yna. Ni newydd ailleoli fyd. Mae dyn ni ffactri a siop a canolfan ymwelwyr newydd, jyst i fas i Gyfyrddin ar bwys maes y sioe. So. A Catrin, wyt ti'n ferch lleol yn byw yn Llanllwch? Ydw, a fi'n byw lawr yr hawls, fi'n cael swydd yma dros yr haf. A pa mor bwysig yw ti i gael gwaith yna, a bwys Catre, cwmni lleol yn cyflogi pobl lleol? Ie, yeah, mae fe'n hynod o bwysig, yn cadw twf y diwylliant a cadw pawb i weithio yn y gymdeithas. A'r llath, Efi Joseph, yn dod o'r dalgyl lleol? Ydy. Ni'n cael yma tua 5 ffarm lleol o fewn gyda 10 milltir o radio, so gwmpas ffactri, so ie. Yeah. A wedi ennill gwobr yn y sioe Catrin yn do? Ydy, mae wedi ennill gwobr. Ni wedi cael 5 air am rhyw o gaws wahanol, ond ni hefyd i ennill Boxburg Glas di ennill President's Choice yr arlywydd dewis hwnna fel y gorau. Wel, da iawn, wedi i'r llywydd Dic Auctioneer wedi dewis eich caws chi. Mae'n siŵr bod chi wrth eich bodd ac yn falch iawn hynna, Joseph? Ar oed, no, eitha hapus. A croeso chi trial peth os chi moyn. Well, y Boxburg Glas fan hyn. A hwn yn gaws. Yw hwn yn rhywbeth newydd da chi'n y sioe lenni neu na? Na, mae hwn yn un o'r rai sydd wedi bod yn mynd am cwbl o fynydde gyda ni. Yeah. A os croeso chi trial peth, mae hefyd â ni cwbl o rai newydd. So, mae dyn ni'r cyrffili fan hyn sy'n newydd, cyrffili traddodiadol yw hwnna. Mm. A yn ddiweddar, ni wedi dechrau gwneud caws gyda Llath y Ddafad. Ooh. A Corlan ni'n galw hwnna. So, mae dyn ni Corlan Las a Corlan Wen. A hwn yw Corlan Wen. Fy lyco hwnna. Fy lyco hwnna. Mae'r caws glas da'n hyfryd. Mae eitha hifennog. Pa'n yw dy ffefryn di? Ffefryn fi. Fi'n eitha, ar y ffwrmed, fi'n eitha lyco'r cyrffili, ond mae'n newid rhwmser. A beth anodd ti, Catrin? Fi'n lyco'r Boxburg glas, mae rai fi weid. Fi'n lyco'r caws cryf. Ydw. Fi'n dreul y cyffuri, reit, ar y gynta. Dreul hwn. O, mae hwnna'n hyfryd. Clicio hwnna. O, mae hwnna'n neis o'r nadw. Mae'n eisiau cadw e mewn i wneud e mewn ffordd traddodiadol, so... Fi ddim eisiau siarad yng Nghegan Llawn yn orma, fe. Ond faint o staff sydd â chi fyna nawr? Mae tua 10 yn gweithio. Rai ran amser, a rai nhw'n llawn amser fyd. Ond mae mam a dad wastad yna yn y ffactri yn nghalon popeth, so... A mae rhaid i ni hefyd sôn am y cwpan na fan hyn. Chi'n diennill hwn yn y sioe Eleni Catrin, yn do? Do, nesaf ni hon. Dydd Llun hwnna, ie, am yr arbenigedd mewn caws, mewn creu caws. Sioe lwyddiannus dros bewn, felly. Fyddwch chi'n ôl to? O, fyddwn ni'n ôl, wrth gwrs. Reit. Blwyddyn nesaf amdani, ne? Pa gaws Llundrial nawr cyn mynd? Cyn mynd, chi'n mynd bach o cic, mae bach o chili yn hwnna. O, ie, pan ddim, e? Pont Gar chili. Reit, a ia pysyn bach, rhaid gwybod bod e'n boeth yn arw. So felly byddwch chi llyncio gyntaf cyn tasto'r chili. Ydy, mae yna gic da i hwnna, bendigedig. Wel, mae yna ddewis hileth da chi yma, a rhywbeth at bant bawb yn y se. Oh, smart. Diolch yn fawr iawn. Diolch chi. Diolch, Catrin. Diolch yn fawr.